Уважаемый Азрет Алексеевич, от имени профсоюзного актива, президиума, от себя лично сердечно поздравляю вас с 80-летним юбилеем. Президиум ФНПРА, Федерации независимых профсоюзов Республики Абхазия, приняло постановление: за исключительный вклад в становление и развитие независимого профсоюзного движения Абхазии, за многолетний, долголетний плодотворный труд, профсоюзное лидерство в защите прав и интересов трудящихся в связи с 70-летием Аиба Азрета Алексеевича, председателя Федерации независимых профсоюзов Республики Абхазия, ветерана национально-освободительного движения народа Абхазии, ветерана Отечественной войны народа Абхазии 1992-93 годов, кавалера ордена Ахьӡ-Аԥша второй степени, наградить юбилейной медалью «100 лет профсоюзам Абхазии» и почётной грамотой. Вот. Азрета Алексеевича поздравили наши российские коллеги. Поздравительные адреса поступили от имени почётного председателя Конфедерации профсоюзов торговли Митрофановой Валентины Павловны, председателя Конфедерации профсоюзов торговли Чернышовой Натальи Владимировны, председателя Конфедерации профсоюза работников водного транспорта Столяренко Георгия Филипповича. Также Азрета Алексеевича поздравил председатель Международного союза профсоюзов «Единение» Филатов Сергей Иванович. Вы вложили много сил и энергии в развитие профсоюзного движения Абхазии и снискали авторитет и любовь всех тех, кто с вами работал и работает. Являясь образцом в деле защиты трудовых прав и социально-экономических интересов работников, вы поистине создаёте авторитет профсоюзного лидера. За заслуги перед Отечеством вы награждены орденом Ахьӡ-Аԥша второй степени и неоднократно награждались почётными грамотами и наградами профсоюзов Российской Федерации. Ваш богатый жизненный опыт, организаторский талант, взвешенность в принимаемых решениях и впредь будут способствовать успешной реализации ваших смелых планов и начинаний. Желаем вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, любви, радости, свершения всех задуманных планов, счастья, добра и благополучия вам и вашим близким. Шәааԥсара ду, Анцәа сиҳәоит, шәҩызцәа, абас аиҳабцәа аԥас ишыҟаз еиԥш, Анцәа иҳаиҭо, Анцәа иҳаиҭәеишьа Анцәа иҟаиҵааит. Гәык-ԥсыкала ишәыцныҳәалоит, Аԥсны шәагымзааит, абри алабашьа ишшәымоу здыруеит акы-ҩба, ҳаԥсуа, уи алабақәа, алабашьақәа рацәаны ианаршьоит, ирымоуп акы, аҩны шәаныҟоу, егьи сасра шәанцо, ари акыр ижәпацәоуп, егьуп, иара ҳа ус, ахудожник ус иахәҭоуп ҳәа ус иҳәеит иара, аха ухысуазаргьы, аригьы хәыҷык аами, уажәы нас, абџьаргьы пату шақәшәҵо аадыруеит, ишныҟәыжәго аадыруеит, абри бџьаруп. Акрааҵуеит ҳаибадыруеижьҭеи. Уи зегь раҵкьысгьы Аԥсны аибафарақәа, ацыхцыхрақәа, ҳажәлар рҿы агәамҵрақәа анцәырҵуаз ашықәс иақәшәоит. 1989 аидгылара еиҿаҳкаахьан. Убрантә ҳагәра-еибага ҳҿааибахит. Ҳахьнеиуаз, ҳахьааиуаз абас даара дҳавагыланы, Анатоли Барганџьи ҳәа дара иҩызцәаны абас ишьҭеибакны иҟан, абарҭ абас ҳҿааҳхит. Аидгылараҿы аус аауит. Уа агәрагара зегьы узрыдгыломызт, абас ироуакыз аӡә иакәхеит. Ҳажәлар ахьыҟаз ргәамҵрақәа рҿы далагылан. Аидгылара аамышьҭахь Аԥсны жәлар рпартиа аиҿкаараҿы абрагьы ҳаивагылан. Абарҭ зегь ҳхаагеит. Мышьҭыбзиала иаҳхаагеит. Ҳаԥсны иаҳнамго ҳәа акы ыҟам. Аибашьра ашьҭахь Виачеслав Цыгәба шықәсык аҟара даахагылт акәымзар, азанааҭ еидкылақәа ԥсыуак дахагылан иҟамлаӡацызт. Иахьа уажәраанӡа дааиуа, даара ҳҳәынҭқарраҿы азанааҭ еидкылақәа пату ақәнагьыны иахәамԥшуа иҟоуп, аха иара аҵакы дууп, аҳәынҭқарра амахәқәа рҿы аҵакы дууп, патугьы аиуроуп наҟ-наҟ ҳәа сахәаԥшуан. Баадуа, Ҽаанбзиала унеиуа, 80 аамышьҭахь, даҽа 20 шықәса роуп зынӡа уазааигәахаӡеит, агәашә шәышықәса унҭалан аӷьараҳәа. Анцәа иуазар, абрагьы ҳаиқәиршәааит. Уи хахь иӡбо ҳаздыруам, уманшәалахааит зегь рыла. Абзиара уқәзааит, ҽаанбзиала унеиааит. Ҳарҭ аҷкәынцәа рыхьӡала, иахьа еиқәшәаз даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп, нас иудҳныҳәалар ҳҭахуп, Азареҭ Алексеи-иԥа. Сгәы иаанагоит, уи аилаҳәарагьы ҳлахәаԥшын, усгьы уажәы асабша мҽыша аҽы уақәымтәар ҟалаӡом. Да. Излауаз ала ауапа роуны, уҽабжахны уиуазароуп аԥсуаҵас. Уанақәтәоу, иашами? Иаажәга иара. Аҽгьы аргоит, иаргоит. Иарти, иарти. Так. Аӷьеҩҳәа абас алабашьа аанкыланы. Аус еицызуа зегьы ара иҟоуп. Азхара иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагомызт. Шәхаҵкы, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәымаҵ уашьа Анцәа сақәиршәааит. Ашықәс бзиа нышәҵуа, инышәҵо гәабзиарала нышәҵуа, аԥсуа иқәра 100 инареиҳаны иҟоуп. Убас абра игылоу зегьы инышәҵратәы хәҷыла, дула ҳазшаз дшәықәныҳәа Анцәа иҟаиҵааит, аманшәалара Анцәа ишәиҭааит. Иҭабуп шәхаҵкы, иахьа егьа ус шәымазаргьы, шәахьааиз даара гәахәара дууп сара сҭаацәа рзы, сҩызцәа рзы, сықәлацәа рзы, аус зцызуаз иахьа ҳанеиқәшәазаалак, абзиара иазкны Анцәа иҟаиҵааит. Иҭабуп зегьы.